Tamoni hinkhe omo hai deprivation obo mungsa kwtal ya. Agini sibino chini je recruitment system o sorkarni sob somoi bias, bumung kagoj, bumungo simi tribal dordi, ST rokni bagwi 31% amo hai khe sawi prochar kha khai borok vote pai rwna thango. But reality o chwng nukjak, ani je experience o ang jephru chwrai TSM simi, TSM join khai aphuru simi chwng sio je backlog post mamang kwbangma kwlaijak. Backlog post je borok je jaga chini manthai tongmani, je percentage manthai tongmani 31%, abono borok recruit khaiya. Abo khe tamo khaikhe, abo aphuru to chini borok educated kom, ta khe tamo khaikhe systematically abono borok deprive khaina chesta khaikha. Agio chini Kokborok diploma ba PG khaijak kwrwi, master degree khaijak kwrwi. Abono reason phunugwi Kokborok diploma certificate ba Kokborok certificate khai guest lecturer rok jora tlam temporary post, that means contractual post. Hwnkhe tabuk je jaga chini already PG bo bangkha, diploma khainai bo bangkha Kokborok o. Hwnkhe nwng Kokborok no sao state government ni second language ba state language, second language. The second language no government saka second language. Hwnkhe nwng Kokborok no office o apply khaijago, mungsa jaga apply khaijakya, school rogo bo phwrwngjakya. Hwnkhe nwng teacher se kwrwi hinkhe, teacher se kwrwi khe bahai khe Kokborok twi chini borok porinani interest tongnai. Chwng school college rogo nugo, sabono phwrwngdi, school o, special school o. O je Kokborok subject no hario, Bangla phwrwngnai ba English phwrwngnai je subject, language teacher borokno naisigwi borokno subject nairu Kokborok subject, je Kokborok manai no. Bini Kokborok ni kunu do thik ase, a time o Kokborok certificate holder kwrwi. Tabuk to chini chwrai rok maximum no pass out wngwi bekar Kokborok no waisa language subject hi chwng nahalaijak. Nwng abono indirectly abono chini borok rokno specially Kokborok ni je degree najak hwnkhe chini Tiprasa rok. Kung bara, Tiprasa rok. Hwnkhe amo bahai khe deprive khainani subject se nahaliya borok. Abo to clear nukjak tongo, subject twlangya. Subject twlangkhe se nwng aro application, applicants khaimanai. Hwnkhe abono naisigwi bahai khe chini minister rok, chini MLA rok siring siring tongmana belai khe wano. Belai khe tini kha dukha nangkha. Aboni bagwi ang tini nini channel Swrangchati Plus ang personal Facebook live o ang ma phaikhe, ang phainani hin tongo tini. Tini jekunu recruitment langna hwnkhe abo ang simi minister phano saimano, minister ni approval no. Borok montri sabha ni jeta montri sabha aro approval no. Gajaga borok nukya. Nwng language jaga English, English subject ni bagwi kwbangma tlang tongo, Bangla subject bagwi kwbangma tlang tongo, Kokborok kaisa language subject, nwng bahai khe bono khe ignore khai manba. Amo hai nugwi tongwi tini chini khorokbrwi minister tongo, 50-50, boni khorokbrwi chini khorokbrwi. Borok to je approval je chief minister bo sai mano, nwng a jaga remind khai man le, sir, chini Kokborok ni subject bo twlangna nangnai. Omo hai khe jo sai rima le chini minister rok. Joto siring siring, muitu sumaya na. Hwnkhe tamoni bagwi tini MLA tamoni minister. Belai ang oro tini o je press brief khainani ang aswk joliya. Jolima khe chini je khorokbrwi minister tongnai borokni bisi chini o je khub. Obo chikonsa matter. Chakri chini public rok to bisi ba amorok interest kwrwi. Public rok tamo o kotor kotor demand. Phiyaba omo twi bahai khe deprive wng tong, bahai khe tola kwlai tong, abo jara educated, jara sikla chalai rok borok sio, borok sina nang. Tini chini oro phaikha kwbangma chwrai rok call khaio kha, chwng call khaiya phano twi chwng nahar tong, chwng TSF wngwi tamo khai manba. Chwng sorkarno pressure ri mano, media entry ri mano, memorandum yaphar mano, obviously chwng abo yaphar tongo, abo oboni against o chwng yapharnai, chwng siring siring tong glak. Tei kisa nini question tamo? Sir, bolong tang berego je TPSC ni bwkhaktwi je TPSC hwnwi. Gabang bising chini borok achukthai. Aboni bisingo bo Bangla mana nango hinwi kok sao. Hwnkhe besibak to bolong harung to chini Tiprasa amchai mang se. Hwnkhe abo bahai khe wngma. Achukthai khe bahai khe Kaitorni bising kaisa wngma chini bagwi. Abo twi tamo sanai? Same related. Tini je education department o college o professor lang 40 seat twlang thini, 40 seat twlangna thai thini Kokborokno jemon ignore khaikha. Phiyaba 40 seat o tabuk bo reservation system riya kho, bwtwi jani wngno siya kho. 31% roster point da maintain khaino na hai mon gora o 6, 6 ni jaga 1, amo hai de khai rwno. Any class 1 pornai phano calculation khaikha khe, mobile o calculator bo khe 76 ni 31% bwswk. Hwnkhe chwng sibo je 1.5 hwnkhe lai khe se chwng o 2 wng thango. Tini aro 1.819 khai tongo, 8 ni 2, 2 no nwng itsa khe bai khe 1 swnam man. Abono nwng nukya. TFS, Tripura Forest Service amoni minister to chini regional party ni MLA se. Bo party ni general secretary bo nukya da bo. Nwng komse kom kok thaya sa to calculation saya kho. Amo hai system chwng nukha. Chwng memorandum rwkha je ang agi bo Facebook o live ma khaikha. Higher education no 14, 50 twlangma jaga chini borokno 12 twlango. Aboni bagwi chwng memorandum rwkha 14, 15 plus o 16 ma twlangkha. Hwnkhe borok aphuru sao korokha, calculation korokha. Hwnkhe tini oro bo wngwi mano, calculation korwi mano. Question rok khaikha kha khaya abo to chwng siya. Phiya ba ultimately je result, je advertisement publish wngma to chwng nukha. Bomo hai 6, 6 o 1. Omo hai ki directly nono thwngwi tongwi chini Tiprasa sikito rok bahai khe siring siring tong manai. Bahai khe siring siring tong. Jora sobai khe voice raise khainani, tabuk corona, lockdown, gathering maya. O sujukno ta nawi borok ba omo hai khe o one post ni bagwi, o Kokborok subject kwrwi ni bagwi borok amno se important di glak, amo hai wansugwi da swnamwi tongkha, abo kisa chwng deeply wansuk tai. Aboni bagwi chini hoite chwng TSF ni hoite chwng immediately abono twi memorandum rinai. A memorandum ribo selaka, kubui kok sana khai selaka, memorandum ribano one no wngwi mano, abono tuk khai ri mano. Every time ang norokni reservation system tei 2017, 2020 ni 17 February o Facebook live kha ang Dainik Songbo swikha. Dainik Songbo press rima borok Ratan Lal Nath sao. Taini dino press meet khaiwi same Dainik Songbo no same page o Bamfront ni sorkar o khe Bamfront ni amolo de-reserve khaijakha. Chini sorkar ni amolo de-reserve khaijakya kho. A kok se sao. Phiyaba ang bono de-reserve question khaiya. Chwng question khaio nwng roster maintain khaiya. 31% roster maintain khaiya. Amo se chini question. Education ni jephuru graduate teacher appointment khaio, aphuru 400 above chini borok only 39 se mano. Aphuru calculation khai phunukha. Bo next day o press meet khaio, koyekjon amno dima deprive khaio hinwi press meet khaio, amno bank ai bo teisa rikha clarification, chwng de-reserve khaiya. Ani question de-reserve ni ya. Omo hai khe nwng candidate tongtwtwi appoint khaiya hwnkhe abo pending wngtwi amo backlog wng thangnai, backlog ni pore jephuru je subject o chini borok kwrwi abono khe nwng de-reserve khainani chesta khainai. Amo chwng system saini man tongo. Same CPM sorkar amolo bo Bamfront amolo bo amtwing khaikha. Borok bo de-reserve khaikha. Abono chwng teisa movement khaiwi abono stop khaikha. Assistant professor case kebo muitu ma khai saimano 2017 o 62, 125 ni bising 62 chini borokni reservation abono 47 candidate tongmano bono borok 23 twlangwi, 23 twlangwi tei bagi twlangya. Abono teisa khaiwi 47 ma twlangkha. Same tabuk bo question tamo khai answer tamo ri. Chwng question khaiya roster maintain khaiya nwng. This government is not maintaining roster point. Abono chini question. Om kisa kok ya. Abono nwng maintain khaidi. Kwtal demand chwng khas khaiya kho. Omo nini system, nini je government ni nini je swijak, nwng je rules namani abono se nwng maintain khaiya. Abono se chwng raise khaio. Kwtal chwngno omsa kwbang ridi hinwi saya kobla bo. Hwnkhe wngsa khe thwngjagwi tongo. Chini MLA rok khai ang tini oro chirikhogwi sa phano ang memorandum rok amni value kwrwi. Pressure kwlai khe ba swrapsa bo press meet khai rwno aswk se boni bepar. Phiya tini MLA minister rok jodi o kokno jodi raise khai hwnkhe boni cabinet meeting o, boni assembly o, omoni importance no alada wngkha. Very unlucky chwng unfortunate omo hai inactive MLA chini o jorao chwng nukha. Bwswk khe thwngjak chwng chikon chikon issue no phonro ekta voice raise khaima nukya. Minister bo bwswk siring siring. Obo belai khe chini bagwi unfortunate hinwi ang uansugo, omo hai khe inactive wng tongkha khe, sudu salary nana bagwi, gari kana bagwi simi MLA minister ya. Vote rohorwi chini public ni grievances, chini public ni demand, jeta sorkar ni rules tongo, abono nwng sana bagwi sini. Kwtal demand ta sadi ko tabuk. O je rules tabuk maintain khe, ang se question khaina borok nini khomta kwrwi. Ang buini borokno jole, chini borokno bisi jol o jora. Ebong kha khamo, ebong helpless. Haiphano chwng chini voice, chini khorang je tisai mansak chwng tisanai. Chwng obono twi stop khai tongla, siring siring tongla, silent tongla. Effect bwswkno abo future no sinai. Ani chini muchungmani hinkhe je borok kok sawi amoni heavy weight tongo, amoni voice ni value importance tongo. Abo bai ang 100ta satini MLA minister ekta word sama bai no aboni effect mo. Chwng oro result se nango. Prochar khai ani popularity ani bagwi wngkha sana nangya. Abo ya question. O je system, o je recruitment system change wngwi chini je manthai, je sorkarni rules tongo, je manthai amono chwng manna nango. Abo se question tongo.